Баслахәтәи абжьаратә школ ахыбра акыр шықәса ахыҵуеит, аҭыӡқәа кыдыбган икаҳауан иҭаԥҽын адашьма. Убри иахҟьаноуп сентиабр 1 азы аҵаҩцәа ашкол ахь изымцаз. Ахыбра аиҭашьақәыргылара аинвестициатә программа иалаӡамызт, аха ашкол ашә амкырц азы араион анапхгара ирыӡбеит рхарџьала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргарц. Иҳаҩсыз амчыбжь азы дара хыркәшан, иахьа ашкол аусура иалагеит. Аҵаҩцәа дрыдныҳәаларц Баслахәҟа днеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иазгәаҭатәуп аҵара зҭахыз ахәыҷқәа ргәырӷьара ҳәаак шамамыз, ари амш дара рҽазыҟарҵеит ныҳәак аҳасабала. Бзиала шәаабеит! Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа Хьыбба ихьӡ зху Баслахәтәи абжьаратә школ ахь имҩахыҵыз аҵаҩцәа, арҵаҩцәа, аҭаацәа, асасцәа. Арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи дрыдныҳәало Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра иалшо ала ҳаԥхьаҟагьы аҵарааӡара аҳаракыра ашьҭыхразы ирылшо зегь шыҟарҵо. Ианакәызаалак иаҳҭаху акы заҵәык ауп, ҳауаажәлар хьаа рымамкәан, даҽакала рыԥсҭазаара ҟалартә еиԥш. Иахьа абраҟа ашкол иаатуа аус адызулаз ргылаҩцәа, еиҭашьақәыргылан уаҩҵас иҟазҵаз зегь ҟаҵоуп ҳәа шәасҳәар, иашамзар ҟалап. Иҟоуп иҟауҵаша, иҟоуп аԥхьаҟа ҳусқәа ирылаҳархәыша, агәра шәсыргоит, иҭагәҭажьны ишаанымхо ари ашкол. Иахьа абри аиҭашьақәыргылара Аԥсны аԥарақәа рылоуп излаҟаҵо, араион иабзоураны, ҳарҭ иҳалшаз ахәыҷала абри еиҭашьақәыргылоуп. Ҷыҷыкәа Хьиба ихьӡ зху Баслахәтәи абжьаратә школ атрадициа бзиақәа аман, шамахамзар арахь имҩахыҵхьан аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа зегьы, ашкол уажәтәи анапхгара дара рыцҵара рҽазыршәоит. Мызкы иалагӡан, мызкгьы мцаӡеит, иалагӡаны ҳҵара процесс ҳалагартә иахьа аҭагылазаашьа ҳарҭеит. Ари, ҳәарас иаҭахузеи, аҵаҩцәа рзын, аҭаацәа рзын, ҳарҭ арҵаҩцәа рзыҳәаны даараӡа игәырӷьахәу мшуп, иахьа ныҳәоуп ҳара ҳзыҳәан. Ҳныҳәақәа раԥхьа игылоу, уаҵәы ашьҭахь аиааира амш ааиуеит, убри аныҳәа иадаҳкыло аҟынӡа абас иахьа аиааира ҳаман ҳхы ҳаԥхьаӡоит, аамҭа кьаҿк иалагӡан абас ҳлашаӡа ашкол уадақәа, акласс уадақәа ҳрыҩналартә иахьыҟарҵаз азыҳәан, идуӡӡан иҭабуп ҳәа раҳҳәоит абри аус хацзыркыз, аҵыхәтәанынӡагьы иназыгӡаз. Баслахәтәи ашкол аиқәырхара иаанагоит аԥсуа қыҭақәа рыԥсҭазаара ацҵара. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра.